Kardom don marli, pini lithas tame ison soni lang thanpon sinang, non malom Dima Hasao animsopi arloso aphan Kheroni mate Phelangpi along sipu, longle alam aphuthak pen kachithur varet. Laso apot non malom halapu pen tame Daniel Langthasa lapen Karbi Anglong pen tame akehai Ditson Rongphar alanglitum chetongdun. Lasi amutpi abangke haladak kedonai pulangte Bihari atum dei. Lasi ilitum chinime nangji, ilitum kaita kachere ni apor nanglebomlo, rat atum sitame. Lahenlo, ilitum ke kethek aphai ke nangbatbomlo tema, sitame ilitum khei ajakong ingduk pok lang ilitum abangke, lasi khei ajakong ilitum chepangtang abang kenangsot. Ilitum haladak komane Dima Hasao aphan chithur aret, komane Dimasapi aphan chithur aret mat abang akhei, itum Karbi aphan kali le pu alam kali matha nangji. Ilitum inglong aso henlo, kadokave inglong aso rapetlo si. Lapen halatum tame Bihari tame monit ke monit tema. Puvoiphit tame ilitum ako pen bang kethek kede kere kethek atum si nangkebhak kanglo, inglong aso thoi aso pu nangkebhaklo. Lasi ilitum akhei han duchet pusi bang inglong aso pu nangthiklo dei. Lasi laso alongle phelang ilitum ahemphu atum si nonke ladak areng so nangnang. Lasi ilitum dak mathadam sinang, kosonsi ho akhei pen kevang atum le ladak ilitum aphan areng nangkepaso hailo. Sita alanglitum kopine pine adai dokoklo pulote ilitum areng kepasose lapen kopine law and order atum aphan jongsi pinilo pulote alanglitum aphan kangsai henta der chetiti. Lason dokok ti sita ilitum dak non tribe atum aphan nonte jo ba nangkachithur, nangkachinek, nangketheng, lason son ta ajakong do. Lasi neli kachiningri kangtung abangke Karbi Anglong sitame nonke kethek abangphu abangphi dopiklo. Ilitum kethek abangphu abangphi do-an aphan arnivang le cherap chetongdun ver andi uji pusitame arnivang achiklo jonvang aningkanvang kosonsi khei kesung ma halabang ilitum langdunbom nangji. Jasemet kecharli ajakong khei muchot atum aphansi neli pulo. Lapen ilitum la kacharli dokok aphi lo pulote ajahak atum ke konatne kejuidam kedodam lahai si apor bisi kachipi ke-ong, to jesa ta juinei tema. Sitame ilitum adet mo arni kaprek mate iphrang kevangji apor ahut ilitum adet aphan bang atum nangcheraidet unji ma un-e, halabang ilitum kematha kenangsot. Ilitum mathapo de council kachari, det kachari atum dolo apot thangtheji bo pu akamatha do tahai sita alanglitum aphan tame sothup nangne, ilitum rat aphan tame kachelangdun kenangsot. Athema bangke bidi kanglim saide, anke council kachari atum pulotangte ason kaprek kaprek doji, menmen keklemdam kelet tong un-e lahai ta doji. Lasi halason apor ahut bang akhei ke arnivang si nangkebat, arnivang si nangkepleng. Achiklo chiklo, hopta hopta, arni arni si train along pen kevang vang. Pulote konat natong kesun un-e, konat natong kedun-e, ilitum ke humri damde. Lasi batbompo lason aphai ke. Lahenlo lasi pini ke Dima Hasao along a-osopi si kepo tahai. Sita kedamtang ahut ke Karbi atum ta areng husolo, KSA atum ta me areng sunanglo, ladak kedo atum si areng sunang. Lasi halabang areng keso amat nangli neli mo arnisi puphitji pu tong kamatha ma, la matha nangne, nangli neli sitame mo arni kaprek ke lake phodet tahai. Athe halaso tovar along ilitum jirlo phirlo ta dam tahai. Anke halaso arong along komane kangri kangkrang do tahai. Anke nangli jongsi, ba neli jongsi halason kedam ahut jongsi pholok pulotangte ili kepholong binsi manlipo. Alanglitum aphan ke nangdiyadet non, ne si kechokchelo, nephan ne anpar ason choklemklelo, lasi ne nangtum ateng si nanglinpo pu halason ahut request nangkehangpo, lapu abang ke areng subin, halapu abang joklong bin. Jo lasonsi ilitum along dokok titi. Lasi ilitum aphan nangkepasung ahut ason alanglitum aphan ta pachehek un-e pin ajat si klem nangji. Ekbar ke-ot longlo pangte alanglitum aphan tame pachehek un-e pin system si klem nangpo. Athe ladak tribe atum aphan lo pute kopine a chance keme holo pangte home lock jo lason ajat dokok ti, latum kemap abang kom-o ti. Lale he, arlo alam kaprek kaprek dopo tema sita alanglitum ko-an na kehelo pen kevang, ilitum adim si kevang. Anke ilitum aphansi nangkachokha ningje atum, dak kopisi kasuli ma, tan mante Dima Hasao kedo atum along pute Dima Hasao alam si kaningje nangji anbak, Karbi Anglong do atum te Karbi Anglong si kaningje nangji anbak. Sita lapu kali si ladak ilitum aphan si ereng akhu nangpaso, alangtum ateng si dodun nangji, alangtum nangkeja ateng si dodun nangji pu si alangtum adet ateng ladak nangchemandet titi. Lahenlo ilitum kaphere nai nangji angthek lo. Ilitum lo kacharli apower pen case ta meja pang pangtang pon nangpo, ipran hevang hilang abangke. Athe longle phelang pen ihin dade, ihin dade, border pen chenglok. Ako border police tame kengsak pen ke arlo tame nangchiyok lo nangpik. Lale he, lasi charli thektanglo pute neli kachiningri kangtung nai abangke. Ke-ong muchot, asap asup kacharli kali la, the muchot kacharli atum lo pute, kejui damthap lo pu bai kali nangpo, jui dam tame isi apor pen jui nangpo ta. Athe kacharli kedo atum le klem, klem pute lahai akam ke klemsi un-e, ethom la asap asap kacharli chot hedi. Thepikpik kacharli atum nangji, angtong a level ingtuipikpik atum nangji. Penang an penang an ong muchot akacharli atum nangji. Athe aron atang thek tame nangji. Det aron kechinidun aphan ta kenangsot. Just kaprek kaprek tame kethek ason keklem jalong ko tema. Seta ili government service longlok aphi pusitame a-Karbi Anglong kedo abang ingthak so pulote ilitum kedo abang siksak dak lipo mati di. Lasi det aphan pathir pame nangpo. Government service tame chohangbom klembom nangpo, seta det koson akesung si kedobom ma, ilitum non kopisi keduk kelak atum ke bang arideng pen kedo nangbom ma. O halahai hui alam ilitum mathadun parsik nangpo la kacharli ke-ong atum abang de ta. Jasemet la asap asup kacharli abang ke to lake aron atang thekthe amatsi ining kang chot lapu pu mene he. Neli nangli kaprek ason ta kethek muchot chot atum do mati di. Kacharli aron atang thek pame pame atum lo pute matha chot chot nangpo. Athom akam nangklem nangpo athe apor abang der-e athe bang athe ke nangchan aphan praptik. Bang akhei ke chibungbom ajat amonit hedi. Chehangbom, chehangbom ajat. Ihum beda hem ta latum ke jongsi hem rum pho pute amonit bang krepho bal bukok dahai. Lapuson ajat. Yo, ahem rum pho bed angbong, rum bang krepho amonit jang un atum lo, ba bang pho enda chepajang un. Lason ajat si dokok. Anke ilitum ke bang pho amonit ta humni bak hem do nangji. Bang kep bak amonit ke ilitum ke hum thom hum phli bak hem do nangji. Seta bang akhei ke hum lason rum pho, rum pho beda hem sitame bang ke bang ingkoi kate bang krepho an chepajangdet bang akhei ke. Lason pensi kechan ajakong dokok titi halatum lo. Mane kedo aphai abang, a population abang nangbatbom titi. Alongle itum nangpo asap sovet pi. Seta la irum berong ta paleng arbi ar-e latum ahem along dodok. Nanglitum jongsi bisa site ahem dodam tame arbi ar-e ta paleng dokok titi latum ahem. Irum berong ta humni bak pipo jongsi rum pho pute ladak irum along paleng duita do pute rum pho pute konot. Daksi bang kep ni jangdetpo. Yo, la-an ta sese jian ta along pen ke. Lasi bang akhei population nangkebat a-planning do. Kosonsi asap sovet adim le longle kejang ret ma. Lason kad ajahak atum abang kadang bang duplicate a-documents ta bonai pen patta bonai paku dak ke hem pek dulu ko. Mane along ke longle bondok enun po. Lason ta ako hem kim dipo. Ako angthin athe u mati bang akhei ke itum son adi mati di. Lapos, laso apotsi ilitum kachiri ebai kenangsot, kedo abis tame, non tame, longle phelang lam kepensi Dima Hasao pi aphan tame, penang an kachithur pon, ba lason a-video viral lo mati di. Lasi, dak Karbi Anglong tame chetongdunlo, akhei Litsong Rong aphan mil, lapen arpu Daniel Langthasa tame, akhei tame, vanglo, lasonsi. Lahenlo ilitum kaphere meme angthek ke itum aphrang ason jirlo phirlo tame damsai vangsai ni, mane Karbi pu amonit an, mate dak tribe amonit atum an ke jirlo phirlo ko-an 1-2 baji ma dam tahai di. Problem avedaning bang akhei pen. Mane si khang chek to ho, mane si dom pidun to ho, mane si lason to ho. Pu ilitum akhei aphan mang avedet nangpo so Karbi Anglong ave. Lahenlo te Karbi akhei ajakong dolo. Seta non ke itum ingting tanglo pute bahera kedam, phere duk. Lalo, lasi jirlo phirlo pute Karbi akhei an an abang ke. Jongsi Karbi pu amen kachechinilo. Akur arju nanglo, nang Karbi lo ma pute Karbi lote, jirlo phirlo tame kedo kedam abang pasik sakun, pasik sakun de nangpo pusi neli pen mai chiningrilo. Majok arong mon. Best is not neli puji abang ke. Nangli jongsi konatlo nangli kedampo, te pudamji, pu Karbi lam si nangchiningri, ba nangthakdun pote nangli lam aphan kedamji ajakong pidun vek nangpo, athe pasung dun ajak nangpo, emethang amonit. Laso abang ilitum chini pamini, non ta chinine lapen kevang ilang iphrang ave ave tame chinine lason abang ke. Lasi lahenlo pini a-video abang ke, khei kachinghon angthek chepaklang pamini itum lam kachidibet aret, lam kachipinedun aret, ale itum kechok kali. Kechokche adim aphan pusitame ako kepakeng hemai kenangsot. Ako kechok lethot aphan abangke ako angsong angdeng kepadunji aphan ta kenangsot. Lahenlo si ilitum ning cho-e pin pen, dei, ilitum ning cho-e pin pen labangso khei det longri aphan kethek kame pame re pame pame atum Karbi Anglong sitame dobomlo. Dolo pulote lahai alo kacharli ale pen bangso det khei aphan matha pame nangpo. Athe pini ke komatne ingjir, pini ke man, pini ingjir, komatne ke arni kaprek pu malom kipuji pu the, mane akorte tahai yo, lasonsi pu the mati dei, lasi. Dia ajakong kapangtang than abang henlo, aphrangsi ilitum akhei along ta keklem ning abang he akenangsot lo, lalo tangte. Pirthe a development pen chenglok keme kelangno drain sumpot kaprek kepate ajat me, mesi me nailo police police ta thanglang das tame itum adet abang si thir pame nangji. Lalo pulo tangte ilitum jakong abang dolo pulote itum akhei pen akaprek atum, ilitum aber itum pima kethan kepari ponsi halatum ladak nangdodun nangthak unpo lasi. Pini bangso video abangke ilitum pin, non malom ka viral alam aputhak le he, Dima Hasao aphan haladak a Bihari atum pu, Bihari pi ko ba, alanglitum prank alam aputhak, longle plang aputhak pen chithurpon alam aputhak lahai lahai yo, lasi nanglitum tame theklongpo dei, theklonglo abangke nangtum hadak full video langdunlo kaprek kaprek along sitame ilitum det khei longri methang amonit kachinghon ni ajakong kachipining apor lo pusi bangso video selam ponlo lasi. Bangso video along kechok ke kelele dan ke nangtum japo pusi ning thelo lapen video aphan nangtum subscribe non lapen video isi aphan share iknon, like pinon.